Video başladı. Herkese merhaba. Dur. Öyle kal. Tamam durdurup gelelim. Kayıt. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte slime presleyeceğiz. Biz burada önceden hazırladık. Sesim bu arada biraz kısık. O yüzden. Şimdi birlikte presle. İyice şöyle yere yapışması için tahmin arkadaşlar. Ve böyle video çekeceğimiz çok mutluyuz. Çıkıyor. Bu biraz bir de böyle sertti. Neyse bir şey olmaz. Tamam. Misal. Sık. Çok güzel sesler çıkıyor. Bir daha yapalım arkadaşlar. Sonra öbür slime'lara geçelim. 2 tane daha slime'ımız var. Hadi bir daha yapalım. Bir de böyle bir saç kılı da var mı? Böyle bir video çekeceğimiz için acayip mutluyuz. Şöyle bastırdım. Bastırdım hemen geliyor. Tamam. Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar bunu akşam yükleyeceğiz. Çünkü kız okulda bugün. Herkes okulda için okullar ya. Şimdi böyle yapalım. Açıyorum. Kalkmıyor arkadaşlar. Ama çok zorlamıyor. Çok yavaş kaldı bırak Nisa. Neyse arkadaşlar bu slime geçelim. Aynen biz bunu temizledik gelelim. Gelelim mi? Evet, Gidelim mi? Arkadaşlar evet şimdi temizledik. Ve yeni slime. Hayır onu yapmayalım. Şunu yapalım. Bir tane Tamam, siyah en son slime. yapalım. Tamam o en güzel çünkü. Onu en son yapmıştım. Böyle siyah bir slime. Küçük. Bakayım. Ver bana. Yapışkan. Dur ver ben alayım. Çok önceden çıkmıştı. Böyle küçük bir slime. Bunu sizden pres edeceğimiz biz de bakıyoruz. Bu ama kolay preslenir. Ya preslenin. Küçücük çünkü. 1, 2, 3. Çok yavaş. Çıkar. Tamam. Yeter stop. Pek fazla olmadı ama. Bence bunu atlayalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Aynen. Şurayı temizleyelim. Şöyle temizleyip. Gelelim arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yani en güzel slime. Değil mi? Oo, bakın bu benim en güzel slime. Yani bunu kendim yaptım. Ay yapmışım. Ah elim kaldı. Elim. Elimden alsana bir elimde kamera var. Elimin üzerinde kaldı. Elimin üzerinde kaldı. Arkadaşlar ben elimden üzerine hemen geliyorum çünkü çok acildim. Evet arkadaşlar şimdi bunu yiyeceğiz. Bu epey güzel bir şey. Şimdi bastıracağız. Dur. Şimdi çıkart. Çok yavaşça çıkart. Çünkü çok güzel. Ben bunu daha önce denedim. Çıkar. Yavaşça. Çıkar. Tamam yeter. Şimdi iyi dinleyin arkadaşlar. Çok rahatlatıcı değil mi? Aynen. Arkadaşlar. Ah elim kaldı. Hepsinden küçücük bir şeyi şu kadar kopartıp karıştırsak ne olur? Şu küçücük. Bir şey olmaz da. Senin Tyson yapıştı. Anne. Çok küçücük parça bir şey olmaz. Şimdi bir daha deneyelim bunu. Ya elime yapışıyor. Bir dakika arkadaşlar bir düzeltelim. Evet şimdi bir daha deneyeceğiz. Öbür elinde de varmış. Bu sefer ben çıtlatacağım. Tamam hadi. 1, 2, 3. Çıkar kaldır. Tamam yeter. Çok yüksek çıkardı. Bu sefer Hadi. Oo çok güzel.
arkadaşlar çok güzel. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bir daha presleyip videoyu bitirmeyi düşünüyoruz değil mi? Değil mi? Evet. Kamera arkasına koyacağız. Çok ayrı kamera arkaları da var. Aferin. Şimdi. Nisanur var ya. Birinin de eline yapıştırmazsa. Ben de şunları koyayım. Bu kadar kalmış yani. Bu kadar fark eder. Arkadaşlar şimdi kapatmamız gerekiyor. Bir işimiz çıktı. Hadi görüşürüz de Nisanur. Görüşürüz. Hadi sihirli sözleri söyle. Görüşürüz arkadaşlar. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.